La rive est un miroir troublé, où s'ébattent plumes et pattes. Là est le rivage, et toute une vie, faite de fourrures et d'ébrouements essorés comme des lèches marines, s'y épanouit. Le flot s'ouvre. Le museau moustachu le fend comme l'étrave d'un bois qui se serait déguisé, avec quelques carexes du bord de l'eau. Dans le monde du clapotis, qu'affectionnait M. Héraclite, l'on se perche, becque, grimpe, grignote et se laisse glisser après avoir lissé ses moustaches ou vérifié sa parure. N'allez pas croire que le grand fleuve néglige ce qui se passe à ses côtés. S'il laisse traîner un courant d'eau, c'est pour réjouir l'esquif fantasque des colverts à l'insubmersible plumage, à coups de bec lissé et enduit de graisse fine, comme la coque calfatée d'un petit navire. Les colverts sont fiers de leur couleur métallisée, tel un enfant peut l'être de son jouet. Le coassement est presque un grincement sous le grésillement liquide et froid du petit matin. Est-ce que parce que l'eau vous démange, ou que les intelligences animales enveloppées de plumes et poils ne savent tout à fait s'habituer au flot de la vie ? Se gratter le bas du dos est une activité utile sinon agréable. De poule, on a la silhouette de simple volatile. Être un simple volatile, c'est avoir une silhouette arrondie et porter le nom de poule. Celle-ci promène la danse de son cou, comme d'avant en arrière remuerait ses mains une baigneuse égyptienne, et orne tout de ses bas jaunes et de son bec de corail. Sortir de l'eau, à grands effets de moustache, mâchonner la tige humide, semblait être un vieux barbon, alors que l'on se jette toute patte remuante et queue comme gouvernail dans la très fraîche baignade. Plongeons de l'oiseau dans la petite baignoire qui tenait en son œil. Fureté, fureté, mais quoi chercher dans ce fatras de brindilles ?
Ah, heureusement que la narine précède de quelques bons centimètres l'œil qui n'est pas d'un grand secours. Héron, le dignitaire des lieux, gorgé d'eau, se draper dans la tunique de ses ailes, soudain les déployer en grand pour s'en réenvelopper. Non, pour explorer l'endroit toujours si proche, cette envergure valant mieux que bottes de 7 lieues. Parlons donc de bec, long crochet chez le harle, à plonger dans la marmite poissonneuse des remous. Le héron s'est peigné sous la douche, et s'il relâche le poisson, c'est seulement par fair play. Le voilà dessiné comme dans une estampe japonaise, et la cendre de ses plumes a pris un peu de la teinte de la rivière des perles. Un ami aime voir en le héron une réincarnation de Neptune. Un Neptune qui n'aurait pour trident que son bec, et pour bras armés que son cou. Mais quel bec, et quel cou! N'allez pas croire que le fleuve ne tient pas tout entier dans l'œil du héron. Aéronef, il ramasse son coup. Atteindre cette vitesse de croisière où le train d'atterrissage est disposé comme la penne de la flèche. Une pirogue de plumes flotte dans les airs, carénée un peu comme un pélican. Si l'eau avait une musique, elle serait d'un cristal en miettes, roulant sur du papier de soie. Papier léger où se découpe si précisément un héron monochrome, un héron ayant subtilisé de cette encre précieuse qui servait aux estampes. Tout est précis, et cependant comme esquissé.